Gapo iti napapateg ngayon tayo adadalin kadagiti akay papanan nagiti asarsurat kadagiti kapsat iti pungto ngayon na ibagbaga gapo iti naimbag apam panagpamati kadagiti kapsat tin na ibagbaga nga dagiti banbanag kasaan nga makita isuda iti mataginayon. So kadagiti kapsat tin nakipapaabot kada kayo no maamuan nyo kadagiti agkakauneg kay na ibagbaga gapu tinasaya panagpamati. Isu nga digiti kapsat apamaneknek kadagiti mabasa iti linawon iti Biblia saan lang abareng-bareng dito ngayon na ibagbaga. Iti mabasa iti may kadwa Korinto 8 iti 18. Idinto adi kam kitaan dagiti banbanag amakita no diket kadagiti saan amakita. Kadagiti banbanag amakita saan da mataginayon. Ngem dagiti saan amakita mataginayon da. So digiti kapsatin na ibagbaga ta digiti laeng adda amakikita tayo mapukaw to kada tayo digitoy abanbanag dagiti mabati wenno sumarsarno kapututan isu dayta iti adda amakakita metlaeng ngem kada tayo no isubli tayo ti binulod tayo abiyag dayta digitoy amakikita abanbanag haan tayo amakita ni subli tayo iti biyag tayo abinulod tayo. Isu nga dati iti kapsat kapag ilasinan tayo gapo iti linawon iti Biblia tadi ito ay napapateg iti kapsat ngayon ay bagbaga tanong mata ito iti may sa taon awanton iti maramidan na uno trabaho nan tadangar ditoy iti trabaho tayo ngayon gana isubli tayo iti binulod tayo abiyag so di kita. So kadagiti ibuno na idi nakapudno nagpamati iti mamadto idi ngayon gana kinapong Jesucristo kaning gana kadagiti adalan na. So digiti kinunana mabasa iti pamaneknek iti may kadwa Korinto 5 iti 7. Tamag na kami gapo iti pamati nga saan nga iti panagkita. So digiti kapsat iti naibagbaga tadangar digitoy pagilasinan tayo kas daong ninwidi digito iti naramid na metlaeng daong ninwidi apakay salakanan saan nga daong may bagbagada ngay naramid na digi daong abanbanag gapo iti kayo lang haan nga dayta kabsat tada ito iti napapateg may bagbagana daong apakay salakanan gapo kadagiti nailanad iti linaon iti Biblia. Isu ka digiti banbanag laeng nga mahilig kadagiti makikita na unis istorya laeng so digita itinapukaw. Ta itinapukaw ay bagbagana gapo iti lasagbet laeng. Isu kadagi walo idi kanay salakan gapo kini nuidi iti padakay salakan da walo akararwa nga nagturong iti Dios gapo iti padakay salakan da. So dayta kapsatin na ibagbaga. So nga naawatan nanipod idi panawin nginwi. So nga kapsat agreeing tayo kadagiti panpanunot tayo. Tadigitoy napapateg digiti kapsat nga taltalugadin. Nga isu daytoy iti panakadaong tayo iti panakais panangispal tayo iti bukod tayo akararwa. Takinunana daytoy iti mabasa iti muna Timoteo 4 iti 11. Dagiti abanbanag iti bilin mo kinisuro. So kadagiti lang kapsatin ta isuro uno padtuan uni palpalawag. Digitoy akay papanan nga. So mawatan nyo kung makapsat tringan nyo digiti nakudrepan apanagpanpanunot nyo. Tadigitoy iso iti mangispal metlang iti bukod tayo akararwa.
Tadi kiti kapsatin na ibagbagakas iti mayanuro iti nagloryaan. Abanag nagturong iti Diyos. Tadi kiti apamanet amabasa iti umuna Timoteo 1 iti 11. Kas mayanuro iti nagloryaan nga ebanghelyo ti bendito a Diyos iso iti naitalak kanya. So dahil kapsatin na ibagbaga kay patpatuldo iti lidaon ti Biblia. Yori basahin nyo iti Biblia. Tano, agbasa ka iti Biblia, iti biroken nyo, iso, iti King James. Tarita iso ti original a Biblia. Iso, iti mangipatpatuldo ken ibagbagana. Kadagiti ang kakaunag, kay papanan, iti Biblia. Tarita kapsa ti nagadawan, iti nangibangon iti religion. Iso da ito'y iti King James Bible Society na naibagbaga. Digito'y napudno digiti kapsat adda iti linaon iti Biblia. So nga ipapaabot ko kapsat kada kayo digito'y ta digito'y napapateg tin naibagbaga. So magyaman nakakapsat gapo iti asi iti Diyos ta iti Diyos garon iso ti Diyos iti ayat. So kay papaabot ko gapo iti Facebook online Bible study tari ito'y napapatid nga taltalugading tayo ket agyamanak iti Diyos Ama nakabalin iti sa amin. Amen.